Impaktu negativu dezenvolvimentu teknolojia minimiza kandidatu sira ne'ebé konkorre ba vaga F-FDTL tinan 2022. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek hato'o asuntu ne'e hafoin ofisializa abertura ba ezersísiu harii hamutuk iha Unidade Apoiu Servisu Metinaro Dili, kuarta-feira semana ne'e. Sai servidór di'ak, kuidadu saúde, labele. Agora ne'e tehis barak ne'e, juventude mai tehis barak ne'e, fuan mak la di'ak. Ne'e kakutak mak la di'ak, ne'e impaktu negativu ba dezenvolvimentu teknolójiku. Ita sente ona, sente ona. La'ós mudansa klimátika itu ai ne'ebá de'it. Mas ema ne'e tanba buat ida-ne'e, ó loron kala tau ó-nia tiru, loron kala ó tau ó-nia matan ne'e, agora matan malahuk hotu, ó-nia kakutak ne'e sai nakdoko hotu, ó-nia fuan hotu nakadedar hotu. Rona ka lae? Ne'ebé kuidadu, hatene uza. Rona ka lae? La'ós loron kala ó-nia vida mak ida be Facebook, PUBG, ó jornalista tan depois PUBG tan. Jenerál Falur Rate Laek reafirma, juventude mak kontinuadór ba dezenvolvimentu progresiva, nune'e joven sira-nia misaun mak tenke prepara an sai sivilizadu, matenek hodi transforma buat ne'ebé imposivel ba posivel, la di'ak ba di'ak, no aat ba loos, joven labele sai autór ba problema. Reportajen Raza Vieira, Televizaun Timor Post.